وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, li pe rakont nou enn evennman ki'nn arive dan bann lepok avan. Enn evennman ki'nn arive dan bann lepok avan, kan ti ena enn bon dimoun, enn dimoun pie, ki ti pe pas so letan dan fer ladorasion d'Allah, fer salat, li ti, vedir, elwagn li depi lasosiete. Me li ti enn dimoun ki ti tre handsome, enn zoli dimoun. E enn madam finn atire avek sa dimoun pie la. Enn madam finn atire avek li, li finn dezir sa misie. E sa madam la, aparaman, li ti enn madam dan la haute société. Ti ena boukou larzan, ti ena boukou repitasion. Alor donk, li finn dir so esklav, al dir sa dimoun pie la ke mo pe bizin li pou enn temwagnaz. Alor, sa dimoun pie la finn tann temwagnaz, li finn, vedir, met limem disponib, li finn al kot sa madam. E sa madam la, li, li finn fer enn plan avek so esklav, li dir, kan sa misie la rantre, met lakle, vedir, sak laport ki li pase, met lakle, pou li pa kapav sorti. Alor, donk, le misie, sa dimoun pie la, finn rantre, li pa pe kone ki pe met lakle par deryer, ziska ki li finn trouv li anfas de sa madam. Alor, madam la, aster finn fer konn so vre lintansion, ki mo pa finn apel twa isi pou fer temwagnaz, me plito pou to fer ladilter avek mwa. Alor, biensir, sa misie la finn, sa dimoun pie la finn refize. E kan li finn refize, ladan, madam la finn fer enn plan. Alor, li finn donn li enn opsion. Li dir, be, si to pe refiz pou fer ladilter avek mwa, be, omwin, vwala, ena de opsion mo donn twa. Ena enn ti bebe la, be, touy li. Oubien, vwala, ena lalkol, enn boutey lalkol la, bwar lalkol. To fer enn ant sa de la, to pa bizin fer ladilter avek mwa, be ok. Alor, sa dimoun pie la, li finn trouv, li finn fer so lespri travay, li finn trouve ke kiksoz ki paret dan laparans mwin grav, se bwar lalkol. Parski vreman, a premie vi, konpare a touy enn zanfan, lalkol li mwin grav. Konpare a fer ladilter, bwar lalkol li mwin grav. Sa, se enn rezonnman tre lozik. Me leson a tire ladan, samem ki sa parol, "Al-khamru ummul khaba'ith", ki lalkol, se lamer de tou bann pese. Kifer se lamer de tou bann pese, se mama de tou bann pese. Enn mama, ki vedir enn mama? Enn mama, se li ki donn nesans a bann zanfan. Savedir, kan nou pe dir lalkol se lamer de tou bann pese, lalkol, kan ou bwar li, li donn nesans a bann lezot pese. Kan enn dimoun li bwar lalkol, alor li pou fer lezot pese. Pou ena lezot pese ki li pou fer pandan ki li finn bwar lalkol. E sa, se enn kiksoz ki temwagne. Toulezour, si ou trouv enn soula, ou pou trouve, kan li'nn bwar lalkol, li pa'nn zis bwar lalkol, me li fer vilin. Li bwar lalkol, li fer vilin. Li konport li dan enn fason indesan. Li koz bann koze indesan. Li ena bann atitid ki pa korek. Li pena lizienn. Li irine partou. Li kapav tir so linz devan dimoun. Li kapav koz bann koze ki blasfem, bann koze blasfem vizavi Allah, vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Samem ki sa parol, se ke lalkol se lamer de tou bann pese. Alor, vwala enn de bann lexanp, kan sa dimoun la, li finn get li selman, vedir dan enn rezonnman lozik, be sa lalkol, li mwin grav. Alor, li dir, "Wi, donn mwa lalkol." Me la, sa ki'nn arive, frer e ser an Islam, enn soular avek enn novis, li pa parey. Enn soular ki gramatin tanto li bwar, petet li pa pou tom dan soulezon, li pa pou perdi so rezonnman avek enn gorze lalkol. Mem avek enn ver lalkol, si li'nn abitie, li kapav pa sou. Me enn dimoun ki fek koumans dan sa move sime la, Oubien kouma bann dimoun dir, be, bwar enn gorze pou lasante, oubien fer mwa plezir, gout enn kout, oubien ant kamarad, oubien non, be, to per, oubien to viv sou kontrol to paran, oubien, vedir to pa enn vre zom. Alor la, dan sa moman la ki arive, kre sa, vedir sa presion. Sa presion la kre lor sa dimoun ki li panse be enn gorze sa. Apre mo fer tawba, enn gorze sa. Apre mo pa pou bwar ankor. Parski la mo dan enn sitiasion kot mo pena swa. Mo patron pa ankoler ar mwa. Mo kamarad, mo pou ofans li zour so laniverser. Alor, tout sort kalite lespri, bann rezonnman vinn dan nou latet pou nou banaliz sa gorze la. Si mwa, mo enn dimoun ki zame mo'nn bwar, alor mo sey ena tandans pou rod enn konsolasion. Mo banaliz li, enn gorze sa. Allah pa pou met mwa dan lanfer akoz enn gorze, e mo dan enn sitiasion difisil, mo pena swa, mo lame anbaros. Tousala, anfet, sa bann konsolasion la, se inspirasion Shaytan sa. Inspirasion Shaytan sa. الذي يوسوس في صدور الناس. Selwi ki soufle bann move panse dan leker, dan lapwatrinn de bann dimoun. وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Shaytan anbeli nou aksion. Shaytan, kan nou pe al fer enn pese, li konsol nou dan sa pese la. Li rapel nou Allah tou, me demin to pou koumans fer sink fwa namaz. Semenn prosenn to pou al fer hajj. La, dan enn mwa, to pou marye. La, to pou sanz, to pou kit to bann kamarad, to pou al res dan enn lot landrwa, to pou kapav sanze. Sa se inspirasion satanik. Pena dot ke sa. Alor, sa dimoun la, li, li finn bwar enn gorze lalkol, me li pa'nn soular li. Ale, enn gorze, de gorze, li'nn sou. Kan li'nn sou, li'nn rod ankor, parski li'nn perdi kontrol lor limem. Alor, petet dan sa moman la, si nou pe, kouma dir, picture sa evennman la, petet madam la pe vide ankor, bwar ankor enn tigit, ankor enn tigit, li'nn bwar ziska li'nn sou dernie degre. Ki li finn fer? Kan li'nn sou, li finn fer zina avek madam la. Li finn fer ladilter parski li pena konsians. Kan li finn fini fer ladilter e li terminn par enn asasina, li'nn touy sa zanfan. Se sa, explikasion de sa resi, الخمر أم الخبائث. Se lamer de tou bann pese. Alor, si se lamer de tou bann pese, akoz lalkol, ou kapav fer boukou bann erer. Ou kapav koz bann koze ou ofans Allah, ou blasfem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou mank respe dimoun, ou pa konn diferansie ant ou madam e madam ou prosin, ou pa konn fer diferans ant kiksoz ki prop, kiksoz ki pa prop, kiksoz ki ena sans, kiksoz ki donn sans. Tou sa bann rezonnman la perdi. Alor donk, pou set rezon ki Lislam, li finn vinn fer khamr, lalkol haram. Kifer Lislam finn fer lalkol haram? Nimero 1, parski Lislam se enn relizion ki prezerv ou common sense, ou rezonnman. Lislam, li prezerv akal, li prezerv ou lespri, li protez ou lekor. Lislam, se enn relizion ki protez nou lekor, ki protez nou loner, ki protez nou larzan, ki protez nou fami, ki protez nou dignite, ki protez nou rezonnman. Alor donk, Lislam, se enn din ki prezerv bann kiksoz ki presie. Pou set rezon ke Islam finn bann, finn cancel lalkol, ki enn kiksoz ki tre danzere. E osi, Lislam finn cancel lalkol parski konsekans ki swiv apre ki enn dimoun inn sou, personn pa kapav mezir konsekans. Pena limit dan, vedir, dan danze e dan, vedir, dekadans ki enn dimoun kapav tonbe apre ki li finn bwar, parski li pli pir ki enn zanimo dan sa moman la. Parski enn zanimo, li ena so, vedir so linstin, li kone ki apel danze, li kone ki apel enn dimoun ki pa ostil, li kone ki apel nouritir, li kone, vedir, bizin res lwin avek tel danze. Enn zanimo, li ena so linstin, linstin pou sirvi, me enn dimoun ki soular, li perdi tou, li pli pir ki zanimo. Alor donk, Allah finn onor nou, finn fer nou imin. Allah pa dakor ki, apre ki inn fer twa imin, inn fer twa enn faver, inn fer twa imin, ولقد كرمنا بني آدم. Finn onor twa, finn fer twa vinn enn imin. Alor donk, to pa gagn drwa, twa, desann twa nivo pli pir ki zanimo. Pa gagn drwa, pou set rezon ke Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lalkol haram. Me osi, frer e ser an Islam, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn montre konsekans, sirtou bann zenn, bann zenn ki dan natir de insan limem, e sirtou dan sa letap lazenes, laz de ladolesans. Dan nou, kifer nou insan, nou form parti dan sa ras, vedir insan, lasians apel li, vedir nou ena plant, nou ena animal, mammals, et cetera. Nou form parti dan sa kategori la, nou. Me ki diferansie nou de bann lezot zanimo? Ki diferansie nou? Haywan. Vedir, haywan, tou bann ki ena lavi, vedir, nou kreasion, se enn kiksoz biolozik. Kifer nou diferansie nou avek zanimo, lisien, et cetera? Se lintelizans e osi nou fakilte a aprann, nou kiriozite. Sa se bann kiksoz ki demark nou depi bann zanimo. Alor, dan sa letap de nou lavi, ladolesans, nou kiriozite ed nou pou nou grandi. Me le problem, frer an Islam, si sa kiriozite nou pa kontrol li. Wi, nou gagn drwa kirie pou aprann kiksoz ki profit nou, wi. Me nou pa kirie pou al aprann kiksoz pou fer nou ditor. Sa ki bann zenn bizin konpran. Wi, kirie, aprann, progrese, aprann kiksoz ki ou pa ti kone ki pou benefisie ou azordi oubien demin. Aprann kiksoz ki pou benefisie ou, ou madam, ou zanfan, ou paran. Aprann kiksoz ki pou benefisie ou din. Aprann pou protez oumem. Aprann pou profit lezot. Tou sians ki profitab, aprann. Azordi, nou ena enn demokratizasion de lakonesans. Aprann. Ou kapav exper kontab, aprann lezot sians. Tou a la porte de nou lame aster. Enn klik, nou aprann azordi. Me pa aprann kiksoz ki pou fer twa ditor, pou fer to fami ditor, pou fer lasosiete ditor, sa non. Alor, bann zenn, wi, pa fer lexperyans ki demin zot kapav demin regrete oubien tro tar. Fini. Enn sel kout, inn fini. Konbien zenes inn mor dan ladrog, dan rod fer lexperyans ladrog? Anvi kone ki gou sa. Anvi kone ki gou li gagn dan labous. Anvi kone ki lexperyans ena ladan. Konbien zenn inn tase? Konbien zenn inn tase koumsa? Alor, bann zenn, fodre pa rant dan sa sime pou al gout lalkol, pou al gout ladrog, pou al gout zina, pou al gout bann kiksoz ki haram, parski ladan ena selman regre. Kisannla inn dir sa? Mwa ki'nn dir sa? Lexperyans ki haram, pena nanye de bon ladan. Ena selman regre. Allah subhanahu wa ta'ala ki finn dir sa. الشيطان يعدكم الفقر. Shaytan, li promet ou lamizer. Semin shaytan, ena selman regre e lamizer. Pena nanye de bon, ou pa pou satisfe, ou pa pou zwir. Mem bann dimoun ki'nn fer ladilter. Konbien dimoun ki nou gagn kontak ar zot, nou koz ar zot, bann koleg, vedir dan andeor, vedir bann kamarad ki mo ti ena andeor, bann etranze, zot asize, zot explik zot lexperyans. Ena vinn dir mwa, mwa, mo ti bann atlet, bann sportif, bann dimoun ki exper dan ar marsio, li dir mwa, mo pena okenn gou an mo lavi. Depi mo'nn fer zina, mo pena okenn gou an mo lavi. Depi mo'nn fer zina, mo pena okenn gou an mo lavi. Parski Allah finn koz vre, "الشيطان يعدكم الفقر." Shaytan, li pou promet ou lamizer. Ou pou mizer dan ou lavi, dan ou larzan. Ou mizer. Ou ena larzan, ou pa zwir. Ou ena lasante, ou pena gou dan ou labous. Ou pena okenn lazwa dan ou lavi. Kisannla rod sa? Se oumem. Non, al ver Allah subhanahu wa ta'ala. "والله يعدكم مغفرة منه." Allah li promet ou so pardon, "وفضلا." Allah li promet ou so bann faver. Donk, frer e ser an Islam, tre inportan pou nou konpran sa, se ki sirtou bann zenn, napa al fer lexperyans ki si ou kone ki sa, Allah pa kontan. Parski ou pou tas lamem. Bien tigit ki resi retourne. Napa dir non, be, to kone, be, entel, mo'nn tande, imam mem ti pe dir, be, entel mem ti pe dir, li ti enn droge, li'nn sanze. Oubien li ti dan move sime, li'nn sanze. Shaytan, li la pou fer ou rezonn koumsa, li. Be entel, aster, alhamdulillah, li'nn fer tawba, li'nn met bourka, li'nn met niqab. Lot-la inn gard so labarb, li'nn koumans fer sink fwa namaz. Me saki ou pa pe rann ou kont, frer an Islam, lor 1000 enn sa. Lor 1000 enn, shaytan pe montre ou sa enn la, pe fer ou bliye ena 999 inn tase. Ki garanti? Savedir, si ou rant dan sa sime haram, ou rant dan lalkol, ou rant dan zina, ou rant dan ladrog, probabilite 1 lor 999 ki ou sorti, savedir koste ek linposib. Napa al fer lexperyans. Napa al fer lexperyans. E sirtou, frer an Islam, kifer nou pe koz lalkol azordi? Parski ena enn mantalite parmi bann kategori de bann zenn. Ena plizier kategori de bann zenn. Ena bann zenn depandan bann milie e nivo ledikasion osi sa. Ena bann zenn dan sertin milie avek enn sertin nivo ledikasion, pou li, so meday, fode li fer prizon. Pou li, enn loner sa. Pa pe bazinn ar ou la, hein. Mwa, mo'nn temwagn, zenes pe koze. Lot la pe dir, "Eh, li'nn fer prizon ta." Savedir la, li'nn gagn, li mem li vinn lider la, parski kifer, li'nn pas so lexamen prizonie. Savedir, ena bann dimoun, pou li, so sans doner, se sa. Li bizin rant dan enn degradasion moral. Lerla dimoun dan so milie, tou dimoun get li kouma enn, vedir, kouma enn donn. Ou konpran? Me ena lezot, enn lot kategori zenes, bann ki inpe, vedir, life, vedir inpe galan, kontan tifi, et cetera. Li pa pou al dan prizon, li res lwin bann zafer lapolis, li per lapolis, li. Me selman li, pou li, li santi li, wey, li ki la la. Wey, li'nn konn lavi. Li ki pe diriz loperasion la. Fodre li'nn deza fer zina. Fodre li ena pa enn kopinn. Li'nn resi la, dan enn an, li'nn sanz sink kopinn. La, li enn top. Shaytan pe anbet nou, frer, ser an Islam e frer an Islam. Fodre pa ki nou al mezir sikse, loner, oubien, vedir, ou grad dan lasosiete par rapor a malpropte. Mezir ou par rapor a lobeisans. Inna akramakum indallah. Les Allah donn ou ou tit, les Allah plas ou dan enn pozision. E meyer devan Allah kisannla? Atqakum, selwi ki ena plis rezistans vizavi dezobeisans. Selwi ki pli reziste haram, li pli meyer devan Allah. E kan Allah inn donn ou sa pozision la, lor later osi ou pou gagn sa pozision la. Lekontrer, li pa vre. Si Allah, ou finn rod siperiorite devan Allah par reziste haram, Allah pou fer ou kan ou marse, dimoun get ou dan enn fason, vedir, koz bon lor ou, get ou anwo, ou enn terib, ou anvi loner, rod li avek Allah, Allah pou donn ou loner dan lizie dimoun. Ou anvi rol, rod li avek Allah subhanahu wa ta'ala, Allah pou donn ou li lor later. Napa rod avek insan, napa rod dan sime shaytan, parski ena selman lamizer. Sa se parol Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, frer e ser an Islam, li inportan, sirtou bann zenn, res lwin, mem ki dimoun dir, mem ki zenes la pe dir. Ki zenes la pou kapav dir twa? Nou konpran sa sitiasion la, nou osi nou'nn pas ladan. Nou pa ti zanfan lakaz nou. Nou pa ti res dan bwat koton nou. Nou osi nou ti brit lor sime. Nou konn bann dialog ki met dan nou latet provok nou. E pa fer sa, bat li. Segn so figir. E la sorti la, sorti, bon, redi lekor, tou la pe sorti la. Nou'nn pase ladan. Samem ki apel peer pressure la. Lontan nou ti brital. Nou pa ti konn zafer, vedir, gentleman, abiye kouma ti vakabon lor sime. Be nou milie ti enn lot milie. Me sa milie, sa zenes la, li, pou li so reper, li bizin fer zina, li bizin bwar, li bizin ena kopinn, li bizin fer tou bestialite. Lerla li santi li la. Non. Bann zenes la pou dir twa, wi, e to pa'nn bwar, e to pa konn lavi. To pa bwar, zame to'nn goute. Pi to enn djoukal. To enn jahil, iletre. Zame to'nn bwar, zame to'nn fime. To res dan bwat koton. An, to res dan zip. Presion, kamarad. Gard ou kalm. Napa les presion kamarad destabiliz twa. Parski kamarad la, shaytan pe koz dan so lalang. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Minal jinnati wan nas." Shaytan li parmi jinn e insan. Shaytan insan la, shaytan vinn lor so lalang koz ar twa. Dir twa, to pa enn vre zom. Zame to'nn fer zina. Zame to'nn fer lexperyans enn madam, to pa enn vre zom. Shaytan sa, pa insan ki pe koz ar twa la. Zame to'nn gout sa, ki zis bwar dile, ti bebe. Bwar dile, pa les nou inflianse par shaytan. Inna ash-shaytana lakum adu. Shaytan li enn lennmi, fattakhidhuhu aduwwa. Res lwin, pran li kom to lennmi. La tattabi'u khutuwati ash-shaytan. Napa swiv lepa de Shaytan. Bann zenn, napa rant dan piez presion. Presion kamarad. Kan to pou pieze, kamarad pou kit twa ater. Tou sa ki dan prizon la, zot pa ti ena kamarad? Sa ki inn al fini pouri dan prizon la, li pa ti ena kamarad? Kot so kamarad ete? Bann ki so lakaz inn kase, inn fer zina, kot so bann konseye la ete? Bann ki ti pe fime ar twa, to'nn gagn kanser, kot zot ete zot? Zot inn vinn ar twa? Zot inn ti pe fer presion lor twa pou to aprann fime. Kot zot? Malsans pou twa, zot pa'nn gagn kanser, twa to'nn gagn kanser. Kot zot aster? Zot inn vini, zot inn dir twa kouma nou sanz poumon? Zot inn sanz poumon ar twa, be kot kamarad? Nou ankor krwar dan kamarad, sa kalite kamarad la, vre kamarad? Non. Se enn lennmi tanporer. Li pou kit twa ater kan li trouve ki to enn danze pou li aster. Oubien to enn fardo pou li aster. Tipikman Shaytan. Shaytan, kan ti fer sa pret la fer sizda pou li. Sa pret ki ti fer zina. Sa pret ki ti fer zina avek enn tifi ki ti sou so responsabilite. E tifi la ti an vwa de fami. Pret la inn touy li avek zanfan la, tou inn anter li. Alafin, ou konn zistwar la. Shaytan inn vini dir pret, mo sov twa, a kondision fer prosterne pou mwa enn kout selman. Apre to fer tawba. Pret la, kan li fini prosterne, ki Shaytan inn fer? Inn res avek li. Shaytan inn sove kan li trouv laport pe defonse, dimoun pe vinn touy pret, Shaytan inn ale li. Lamem soz, to bann kamarad ki pe donn twa konsey, ki pe mont to latet, ki pe fer twa krwar ki wi, to mem ki extraordiner la, la. Latansion tou tifi lor twa la. Bann la, kan to pou gagn kanser, oubien kan to pou gagn lakangrin, kan to pou gagn tou sort kalite malad depi lalkol, oubien depi sida, ninport ki zafer, zot pa pou la pou twa. Sakenn pou zot, me selman kan ti ena lavantaz ar twa, kan ti bizin met enn koste pou li sig enn tigit ar twa, lerla zot ti kamarad ar twa. Alor nou bizin, bann zenn bizin servi lespri, servi lintelizans. Apre lamor, pena latizann sa. Aster la ki bizin rezone. Galan pa vedir dezobeisans. Ou'nn mal konpran ki vedir galan. Ou'nn mal konpran ki vedir dignite. Ou'nn mal konpran ki vedir stati dan lasosiete. Ou'nn mal konpran ki vedir popiler zenes. Ou pe fer erer. Tousala fos. Enn move sime ki alafin manti, miraz. Tou sa ki ou pe rode la, miraz. Dan sime traver pena sa. Sinon, tou dimoun ti bann dan move sime, ti marse avek dignite lor sime, kot zot? Bizin tir leson. Napa les ou gagn anbete, frer e ser an Islam, dan move sime. Sirtou lalkol, nou pe met lanfaz lor la parski li pe vinn fasil. Azordi, tou dimoun pe banaliz lalkol, Shaytan pe anbelir lalkol. Kouma Shaytan anbelir lalkol? E nou pe bliye konsekans. Inshallah, dan deziem parti sa khoutba la, nou ekoute kelke hadis. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor so parol, li koup tou argiman, tou bann trik ki bann dimoun pe fer. Zenes la dir ou non, labier sa. Arom sa. Labier sa. Ena zis 10% lalkol ladan. Me eski Allah li'nn bliye? Allah inn bliye li kan li'nn koz lalkol? Li ti dir ou baz lor poursantaz la, non. Sa labier la ena zis 10%, sa rom la li 75%. Allah inn dir sa dan Koran? Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir sa? Oubien dir lalkol, lalkol. Kullu mukhammarin khamr, wa kullu muskirin haram. Vwala parol Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tou kitsoz ki amenn livres, apel sa khamr. Wa kullu muskirin haram. E tou kitsoz ki amenn livres, li haram. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam pa diferansie. Napa koz 10%, napa koz 15%. Oubien lot argiman ki bann zenes dir, non, me pa sou ar li. Lalkol, se oubien pa lalkol. Parski sinon, soular la osi pou gagn sime sorti, soular la, li sou apre enn boutey, li. Lor deziem boutey ki li sou. Me savedir, li gagn drwa bwar enn boutey, dapre ou rezonnman la. Parski ou pa sou avek enn boutey labier, avek enn kann labier. Savedir, soular la osi pou donn li enn bel fatwa, sa. Savedir, premie boutey, li gagn drwa bwar. Kot nou al tir sa bann inspirasion shaitan? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kategorik. E pa zis sa, get so konsekans. Dan axirat, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, mem si to al dan Jannat. Hadis ki trouv dan Bukhari ek Muslim, ki raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu: "Man shariba al-khamra fi dunya", selwi ki bwar lalkol dan dunya, "thumma lam yatub minha", e li pa'nn fer tawba konsernan lalkol, "hurrimaha fil akhirah." Oubien dan version Muslim, "lam yashrabha fil akhirah", li pa pou bwar li dan axirat. Demin ou kapav gagn paradi si ou'nn fer lezot bon aksion, me selman ou pa'nn repantir de sa pese lalkol, so regleman se ki ou pa sipoze gagn sa gran faver. Khamrun ladhatin lisharibin. Ena enn khamr, ena enn lalkol dan axirat, dan paradi d'Allah subhanahu wa ta'ala. Fiha min ma'in ghayru asin. Ena delo ki pa koronpi, ki pa piant. Labanin lam yataghayyar ta'muhu. Dile ki pir, li pa sanze. Asalin musaffa. Dimiel ki pir. Khamrin ladhatin lisharibin. E lalkol ki pir, laba la, so lalkol la pa kouma dunya sa. Ou pa pou gagn li dan axirat. Sa se enn de bann pli sofistike, pli lix ki ou pou gagne kom nouritir, se sa lalkol dan paradi. Malgre ou dan paradi, ou riske pa gagn sa, si ou'nn bwar sa lor dunya, ou pa'nn fer tawba. Si ou'nn bwar li, ou bizin fer tawba avan ou mor, tansion, sa lalwa la aplik lor ou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir ankor, "La'ana Allahu al-khamr." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, hadis Bukhari, nef kitsoz, ena riwayat 10, 10 kitsoz ki modi par Allah subhanahu wa ta'ala. La'ana Allahu al-khamr, Allah modi khamr. Wa sharibaha, selwi ki bwar li. Wa saqiyaha, selwi ki vid li. Wa hamilaha, selwi ki sarye li. Wal mahmulata ilayh, selwi pou lakel pe vinn ver li. Wa ba'i'aha, selwi ki vann li. Wal mubta'iha, e selwi ki vann li, ki aste li. Alor, tousala li modi par Allah subhanahu wa ta'ala, hadis Bukhari. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fa in lam yatub." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, selwi ki finn bwar sa, khabisat salatuhu 40 sabahan. Pandan 40 zour, namaz oblize fer, me selman pandan 40 zour, to gagn zero. Zero rekonpans pou selwi ki finn bwar lalkol, li pa fer tawba pandan 40 zour, malgre lobligasion salat kontign aplike lor li, li pa gagn rekonpans. Si li pa sanze, kana haqqan ala Allahi an yusqiyahu min tibil khibal. Allah, li trouv li lobligasion lor li, Allah ena enn drwa pou nouri li, pou donn li bwar tinil khibal. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulallah, sallallahu alayhi wa sallam, ki ete sa tinil khibal?" Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Usatu ahlin nar", bann dipi abitan lanfer. Sa ki li pou gagne dan jahannam. Dipi, tou bann dese ki sorti dan lekor bann dimoun ki pe pouri dan lanfer, sa li pou gagn sa, selwi ki finn bwar lalkol, enn goze, de goze, 100 goze, li pa'nn fer tawba, vwala so konsekans dan le zour de axirat. Donk, frer e ser an Islam, li tre grav. Fer atansion avek lalkol, fer atansion avek plan de shaitan. E isi, frer an Islam, nou'nn koz 10%. Deziem argiman, mo pa sou ar sa. Tousala, nou trouve ki Leprofet sallam pa'nn fer diferans. Tou lalkol, se lalkol, livres, se livres. La ena konplo, kafir la, li pou fer ou bwar li. Parski enn bon poursantaz, 1.7 miliar. Ou kone konbien lalkol, konbien miliar roupi lalkol mank a gagne? Be bizin fer lakominote mousalmann vinn soular pou kapav fer larzan lor zot latet. Be ki bizin fer? Bizin dousman, dousman lapes zot. Kouma lapes zot? Abe, dir ou, bier san alkol. Bier san alkol. Barbican, Heineken, Guinness, bier san alkol. Bier san alkol, gagn drwa? Wi, teknikman gagn drwa, parski pena lalkol ladan. Me selman ou pa pe konn zwe ki ena deryer la, fer atansion. Ou enn papa, ou'nn amenn sa bier san alkol dan lakaz. Ki gou sa li gagne? Li gagn gou labier. Mem gou, gou lirinn. Mem zafer malprop, piant parey. Me selman diferans, se ki pena lalkol. Kan ou'nn amenn sa lakaz, ou'nn donn sa ou zanfan bwar, ou'nn fer li abitie avek sa ki pena lalkol la. Ki diferans ena ant sannla la avek seki ena lalkol la? Selman lalkol, savedir sa baryer, ou dir enn kala, enn vie nani ki zame inn trouve sa labier. Ou dir li, nani, gout sa enn kout. Nani kav vomi so trip si li bwar sa. Parski li pa'nn abitie ar sa gou la. Me ou pe abitie ou zanfan avek lalkol, labier san alkol. Sa ki ou pa pe konpran, ou pe konsantre, be pena lalkol, sa ki ou pa'nn konpran, inn fer enn plan deryer la. Pe abitie ou zanfan avek gou lalkol, avek gou labier. Demin zot pou pran sa ki labier la. Ou pa'nn get fim ou? Ou pa'nn gete dan YouTube? Kontan bwar zi rezin? Ou bizin fer sa lexperyans la, zi rezin, si ou kontan bwar bon, bon zi rezin, se pa bann zi rezin siro disik la, non. Vre zi rezin. Aster kan ou trouv dan fim, swa dan YouTube, zot pe pran sa koup, vedir kristal la, zot pe roul sa sanpagn la, rouz koumsa. Pa atiran sa? Atiran sa! E sa ena pli transparan tou. Kan ou gete, ou al dan lakwizinn, ou get pou inpe opak. Li som, lot la transparan. Tousala pe fer, pa fer apepre sa. Kan pe roul sa koumsa, pe zwe ek ou lintelizans, pe zwe ek ou sibkonsians, pou ki ou lekor ou atire avek sa, parski ou kone, ou kontan bwar zi rezin. Ala donn ou enn ki spesial, so kouler zi rezin, so stil pli parfe ki zi rezin. Me ou tante, tousala se bann plan sa. Ou bizin pa rant dan sa zwe. Zordi ena sanpagn san alkol. Zi rezin avek kasiet, kouma dir, enn sanpagn. Boutey la parey boutey sanpagn. Ena so aliminiom lor la, so dekorasion, tir dan bouson, tou sone, tou pok. Tousala ena. Exakteman parey. Ou kouma enn inbesil, ou'nn amenn sa lakaz, ou pe trouv sa san alkol. Non, get lobzektif ladan. Kre sa, abitie lespri, sibkonsians de sa ti zanfan la, inn abitie trouv papa la tir sa, inn abitie trouv sa boutey la. Mo donn ou enn experyans ki ou'nn finn fer. Ou'nn al gran sirfas. Ou'nn al gran sirfas. Ou pe fer ou asa avek ou kadi. Ou'nn pran par isi, ou'nn pran par laba, ou pran Pepsi, enn kout ou'nn al rate, ou'nn al rant dan, vedir dan koulwar ki ena lalkol, kan ou trouv lalkol, ki ou fer dan sa ler la? Ki ou fer? Ou pa sove? Ou kile ou pa kile? Kifer ou kile dan sa ler la? Pourtan ou pa pou tous sa, parski dan oumem ena enn baryer ki'nn kree ek lalkol. Me si ou kas sa baryer la, piti la kan trouv lalkol, li imazinn seki dan lakaz la. Demin li pou trap li. Demin li pou get li. Apre li pou gout li. Akoz sa ki nou bizin fer vizilan. Shaytan, li pe travay, frer an Islam e ser an Islam, Shaytan pe travay. Nou, nou bizin fer atansion. Napa rant dan sa bann zwe. Napa rant dan sa bann zwe. E sirtou, sa bann dialog, vedir dan sa bann evennman, enn ti fet laniverser, enn ti fet reveynon, enn ti fet, vedir, zordi li pe kite dan so travay, alor nou pe al dan enn restoran, nou pe, non, pans Allah. La ta'ata li makhlouq fi ma'siyatil khaliq. Mem si demin kamarad la, li aret koz ar ou, kot problem? Bazan lor kwa li'nn aret koz ar ou? Bazan lor ou refi pou manz enn haram, pou bwar enn haram. Napa fer sa so ver enn gorze haram, ou pou fini parey kouma sa madam dan Plaine Verte, sa laskar. Sa laskarinn, li'nn soup li pie ek enn zanimo. Li pa kapav marse, li pa kapav ranpe. So koleg, gayr kom, inn bizin pran li lor motosiklet, may li, fam marye, may li lor motosiklet pou amenn li, apre met li dan lame so mari. Pran to madam ale. Sou, li pa kapav marse. Ou le vinn koumsa, mo frer? Ser an Islam, ou le pas dan sa bann kalite etap? E si lamor vinn zwenn ou dan sa moman la, lor ki ou mor? Ki ou mor? Ena hadis ki telman grav, ki difisil pou site, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki bwar lalkol, li pena diferans ant li avek selwi ki ador idol. Sharibul khamr, vedir li parey kouma selwi ki abidul Lat wal Uzza. Li parey kouma selwi ki ti pe ador idol dan Makka. Alor donk, nou bizin fer atansion, bann zenn, napa zwe avek sa, lalkol, li tre grav. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn fer sa haram exsepte parski li enn kiksoz ki tre danzere. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innamal khamru wal maysir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan." Travay shaytan. Fajtanibu, arete avek sa. Arete avek lalkol. Fahal antum muntahun, eski zot pa pou arete avek sa lalkol? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe bat dimoun kout savat. Dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, bann dimoun ki ti pe bwar lalkol ti pe bat zot kout savat. Met zot dan bazar, bat zot kout savat. Pou ki sa presion la ki zot arete fer sa. A tel pwin ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ariv dan nivo pinision parey, pou ki fer sa dimoun la arete ek lalkol. Donk, frer an Islam, wa ma alayna illa al-balagh, nou selman kapav transmet, leker dimoun pa dan nou lame, leswa dan sakenn so lame, e li pou al rann kont de so swa dan dunya e dan akhirat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.